Татарстан Янгасыр каналында турыдан тур эфирда таяуның нұқтас тапшыру исәнімсіз. Хайлы кеш мұхтарам қонақлар. Алда яңғыраған фикірге қарашы қызыны темелер шыда жеткер аласыз. Ешілге басып келеші өгізіні, қызылға басып келеші мәуігізіні, ақ бетарафлық нейтралитет белгісі. Татарстанның сәлемәтлік сақлау министрі Ғаділ Вайфин 2018 жылны ир от сәлемәтлігі елі етіп өткәрі тәқдимі білән шықты. Әліге бұл шындай тәқдим. Бірінші сұрауына хәммәгізге де бересі келе. Не үшін 21-ші ғасырда да ир отлар өзлерінің сәлемәтлігіне қоратта битараф? Не үшін әліге қадар олар иқтибарына орттырмай? Мен келішмем, біз битараф түгіл. Біздің 21-ші ғасыр кішісінің оңға уақыты ең сәлеметлікке. Міне бір тішіне яматырға, енді 4-ші айырым яматырға уақыт ең. Табал мен уақыт шушыңға. Біз битараф түгіл, біздің уақыт болмай 21-ші ғасырда. Әлігі де баяғы теория. Кішілер шлейлер ұлақшаны сәлеметлікке, анар яңадан шулақшаны сарыф етір ішін деп. Мен мұның білен, сіздің білен риза, Искандар Рахым білен риза тұғыл битарлық тұрында, мені мен өзімнің пациентлеріне ақылғанда, инчектор олар өзлерінің машинарына техобслужын өткерге уақыттағын табарлар, ақшарына табарлар, өзіне қара келгенде, бұны арсаны уақыттың табында. Шоңа өкірі, бұл қайліне кішінің бұңғы күндегі өзінің зайынсыз білен, оның шыл білен, мәшғұл болу білен, уақыт болу білен, бұны әйтіп бітірге, олай деп әйтірге ярамай. Машина бетіл сатып алынған, сәлеметтік бұлай бұшқа келген, шындандыр ма ғайын? Міне, шоңа өкірі, мұнда сіздің ризалашам. Бұшқа келген нәрсенің бізде қадірі жоқ. Айрат әфәнді менде қоплым, чүнкі сатып алған әйбірге қар вақытты да солай. Машинаны да қарайлар, мебеліні да қарайлар, үйіні де бұлдыралар, өздерінің сәлеметлігін сақлауға абышыны нешіктер ең сұңғы өшіртті қойалар. Бар шушы сәйбі... Әнерседе сол сәйбі, мұн әйтігіз әлі, бұл елқаулық ма, жауапсызлық ма, бәлкі ұяттадыр қатты? Тұрмыш ритімі, білесіз мі, тұрмыш ритімі. Бүгін үшілерге керек. Бүгін бізге шындай тәқдимдер көбейі мі? Бүгін кредит ал, машина ал, фатыр ал, коттедж, салтығысын үшілі, бизнесің алып бар, мұнысын үшілі, балаларыңны ұқыт, әлі қоя шетелдерге жібер, не қадар тәқдимдер бар, әйі мі? Кішілер кредитлар ола ола, нәрселердер үшілі, әйі мі? Оның бітінісінде төлесі бар бейді. Бұ уақытта енді әбітінісі артынан санкциялар келе, штрафлар келе. Шоңа көре сәлеметлікке қолмай уақыт. Бірсі де келеді түгілеларды. Аны сыңырап аңлайсың бейді, аның ол үшін. Венера ханысын білен ризалашам, не үшін дегенде, мұна бұл Искандар әфенді етіп еткен әрзан әлбәт тәгін, бұл дүнияны қуу деп атала, онысы керек. Балаларын өстірге, аяққа бастырға деп әйтәдер, онысы барса керек. Әмі дәрләкен шул халге келген мүмкін, сенің балаң әйтірген мүмкін. Әті, сенің кредитің да машинаң да бірсәке әтті көлі, біздің яңында сенің тұға сау болып, біздің шатландыңын керегі деп әйтірген мүмкін. Шулы атта сен берге әзір бұлашақсың бүтін. Машинаң ұдағын ертіңдің әйтеші. Бүтін малыңын берге әзір бұлашақсың, әмі кері қайтып болмай, ұл уақытқа сенің әйткенде келіп, Искандар әфенді көрініп кетәлі деген уақытын кері қайтарып болмайшақ. Міне, әлбәтті сәйіпілер тұрында сөйлешкен уақытта, әйтіп кетігіз әлі, Лизор әфені, тіп, ненде үлкелерді проблемалар бар, міне, иратларының. Әйтік, онкологияға қоғылғанда, қатты әйтелер, 40 яштан сон бүттін иратларға да барып, тек шырырға керек деп әйтелер. Әмі, дұрысын әйтірге керек, енді бүгін ашықтан ашық сөйлеші, онда барып, ондағы ширатларыны көріп, қойсығына ират онда отырыр мекен. Онды яғы да бар. Яманшы шауырлары қатын қызлар арасында, иратлар арасында да екенші орын алып тұралар. Өлім сәбәбі арасында да ауырының үшірауы бойынша да. Біріншісі? Біріншісі ол үйрек қантамырлар ауыруы. Ел білен ел арасында айырма бола ол елдағы қалекеттер. Екінші орынға шаға қой бір еліне, яман шешілер екінші елға, екінші үшінші орын алар қар вақытты да бұлшылы. Бүгін күнде көп мүшірі яман шеш ауыру. Бүгін біздің елде, бүгін біздің республикада 425 мүн күшіға 425 күші яман шеш ауыру бұрын шерлі. Көп мүй бұғаз мүй? Европа елінде бұлсан 680, қой бір елерде 710-ға жеткен. Шоңа көрі әлі бұл зұр сифрды бәйте алмас едім мен. Астугіл шолайда бар ма астугіл? Бұл астугіл, но біз аны бұл күнде білмей орқасында ғана. Бұл әлі білгіленмеген шешілер әлі келіп шағашақ, бұлсан зұра яшақ. Әлі білгілі болмаған кішілерді. Екінші яғы ол яшауының ұзын айуы, ғымыр ұзынлығының көп айуы. Ғымыр ұзыны көбейлі көбейген сайын, яман шеш ауруларда көбірек үшіра яшақ. Иратларға келгенде, бірінші орында өлім сәбәбі болып, өпкәрі әкі тұра.
Укараганым бренче себебе ул темек турту. Койбер у галимнернин айтуунча темекине бүгүн күндө юкка чыгарсак, хотя бы бир гана минутка көз алдына кетирсек темексиз жашап болай экен деп. Где-то 10-15 жылдан Упкарага бара ауырушылар саны 80%-ка кимейшек. И шулай ук өлүшүлөр саны Упкарагадан тоже кимейшек шуң халыга. Бәлкем менә шушы сүзләрне ишетеп, бүген тамашачыларыбыз бераз уйланыр да. Тагын әйтергә кирәк, республикада ир-атлар һәм хатын-кызларның гомер озынлыгы чагыштырганда хатын-кызлар 11 елга күбрәк яши икән. Һәм бәлки шуңа да тагын бер кат игътибарны арттыру турында сөйләшергә кирәк. Моның турында безнең министрыбыз әйтеп китте. Да бу нәрсә белән бәйле? Ни өчен хатын-кызлар шул кадәр озаграк яши, ир-атлар? Мин уйлыйм, хатын-кыз белән ир-атлар икесе ике төрле планетадан. Икесе ике төрле хайван, ну, мин куштырмаклар өчен алып әйтәм инде. Гомумән, халай тәгәрәк күрәсез бит хатын-кызны ничек яраткан ул. Ул айга бер чистарынып тора. Бит организм чистарының. Калайланышы бүтән, ул анарга балалар табу сәләте бирелгән. Чөнки 9 ай буе. Гомумән, ул бик нык организм. Харгарамда. Анан соң кичерешләр төрле. Дөньяны кабул итү төрле формасы. Менә сез без аңламыйсыз. Ул аңлаган җигел тыелагына. Ир-ат инде ул ир-ат. Ир деген сөзде бар, ат деген сөзде бар. Шул ат аркасында біздің ярты ғымыр қысқарана енді. Ат шекілді шесің, әбет. Әлі қайтып кірге жанларыз тағы ик шекілді шаға керек. Мына сутка ойшыр ятыру керек. Ат кебік шелеуші қаттың қызлар да юқ түгіл бет, я ер ата бай. Мұнда білесіз ма, мұнда көп кінер сәбілен резалашып болмай, нәрсе дегенде, ир кішілер неке нишлеп бұлай қысқара ақтып дейдек, ғымыр тұрындыра, шир тұрында айткенде, стресс деген нәрсе бар. Білесің, мына біздің індеттегі медицина айталар бүтін шірні нервыдан деп. Оның бүтін шірні нервыдан түгіл, әмі дәлекен бұл шірні башланып жіберуі стресс, мына шушы кішілерінің кешірішілері барысы да көп нәрсе. Қазіргі уақытта мына енді біз айтып кетеміз дүния қуы деп. Тігінде жетмей, мұнда жетмей, ана ескен айтты, кредитінді алған екен машинаны, көрші машина алды, тігісінің малайы тігінде кеткен, тігінде шетелге кеткен. Бұл көбірек ер үстінде, ол табарға тиеш, ол стресс. Ол сеңа әйтмесе дәгін, аны бар ұшыны ойлай бере, қоян табырға, қоян етірге, нешік мұна бұл ені сумманы табырға, тігінде нешік ябырға, малайы нешік ұнашты. Стресс. Мұна бұл стресс болу, ол бір көп кіні шерлерінің, ғырақ кіна түкі, бек көп шерлерінің башланғышына сәбәп болып тұра. Сәбәп, әдебек мүлі ұшапа, қатын-қызлар жеңілерек кешере болып шығамы стресіна? Қатын-қызлар жеңілерек те кешере. Қатын, мұна бұл, әгер де ғайледе тұтырғықылық болса, бір-біріне иқтибар, әйбет мүнәсәбәт болса, иратның сәлеметлігінің 50% сәлемет деген сөз. Иратқа тыл кіреп кеделер бит, ұрыс жәйткенде. Мұна шушынды ғайледегі матурлық, ғайледегі тұнычлық, анан соң кішкене малайларыны өстірген вақытта ұқ, мұна мұнда айтып өттілер, иратлар бит матур айттілер, олар бүтін нәрсені бұлдырға тұрышалар. Ә кішкенеден мүстәкілікке үйреніп өсмеген малайлар, иратлар, олар кімніңдір нәрседір еткенін кетіп тұралар. Ә бұл ғайледе кәнағатсізік кетіріп чығара. Ират лидер болырға тиеш. Ират ғайледе қарол болырға тиеш. Барлық ерлер де лидер бола ала ма екен? Болмаса да ират, мына айтәләр бит, ир иткәндә хатын, хур иткәндә хатын диләр. Әгәр дә син тормыш башында шул кешене яратып тормышка чыккансың икән, анда олы хисләр булган, шул олы хисләр. Зинһар өчен сакла инде. Әйе, шул өчен сакларга. Бунда дөрес әйтеп китә, шул хәле матур сүзләр әйттеләр икән, менә үземнең әйтәс килгән нәрсәне әйтеп үтәләр. Чөнки менә ул ирне ир иткәндәген, хур иткәндә хатын дип әйткәндә, монда беләсезме, хатынлыгын искә алмый. Шулык әниләр. Шул бала тәрбиәләнгән. Менә элеккеге вакытларда анда 5-6 бала булганда һәр бер кеше шул мөстәкыйльлеккә яланып үскән. Ә монда бер бала ул гаиләдә, аның янында бер нәрсә йөри диләр. Монда мөстәкыйльлек дигән нәрсә, ул бик зур нәрсә. Ул менә бу безнең темага кагылмый шикелле, аның бик зур кагылышы бар. Чөнки монда жоғалтылық тиген нәрсе, жоғалтылық тиген нәрсе, ол бала шақтан өсерге тиеш. Ер болғаш қана түгет. Ол үйленгаш кена қалтына сен жоғалтылы болға тиеш деп кена аңа күртуі бек ауыр. Бұл ер кішіміне бала шақтан өзіне жоғалтылығын біле өтсе, ол аңа жеңілер. Ол бәлкі жоғалтылығына біледір, әмі сәлеметлігі ішінде ол бет жоғалтылы. Мұна шушыны да нешіктір үйретуге керек жолай бәді. Стресс мәселесінде қатын қызға да ерге де біліп болмай. Қатын қыз көбірек стресс кешіре. Қылықтан да тұрады ол шолай. Заманы стресске көмілген, шул стресс ішінде яшейміз. Мен ойлайым, бүтін аурулар чиптан. Мына біздің неден? Дүнияны қабыл етуден. Ішкі дүния білен түшкі дүнияда дисгармония барлыққа келсе, әйме, ол мына жұнда шир келіп шығуға бір сәбеп, баштан шир көрінбей тұрған планда башланды, духовный план дейді. Келіп шыға, кім тәмәк тарта екен, аның өпкесін әбірі. Мына қаят, кік сылабы зывино, әйбет, шында бір әшек ол. Дисгармония. Қытайда ілік врачларға түлегенлер кіші ауырмағанда.
Кеше ауырый башлагач түлөрдө туктагандар. Чөнки иң яхшы профилактика. Онкология күннән-күн арта. Эбит медицина диген кишилер бар эбит. Диген абарды жоо эбит. Диген эбит. Онкология күннән-күн арта. Бир ким да аңлатмый мунун себеби нерседе? Чөнки биз медицина билимче, мендеги медицина каршы түгел. Ул уже по факту. Мына фактты гына лечите. Нәтиҗәне себеби кайда? Себеби дигенде ирактыга баштан. Монда расмен мин нәрсә белән дарынды риза түгел икән. Менә монда хәзер әпәйт медицина шулай гына, ул медицина булагына әйткәндәр икән. Менә ничектер бездә шулай яранганнар, шир башлангач түгел, ә шир инде узынганнан соң врачка киләләр дә, табибка киләләр. Табиб булыша алмаса, менә безнең медицинадан булмый. Монда хәтта сүз тура. Монда себеп турында сүз бара. Бу бит нәтиҗә, себеп нәрсәдә? Җаваплылык безнең кисәтү хакында бара. Шуны кисәтү өчен эшләргә дөрес әйтеп китте. Дөрес әйтеп китте. Анда менә шул ширнең башлануында менә бу теге внутренний мир белән тышкы мир турында сүз бар икәндер. Шушын турында сүз бара. Синең внутренний мир, тышкы мир белән менә бу сәбәпләрне ул тәмәке тарту, аракы өчен ансаның провоцирующий факторлар. Менә моны шунда эшләргә кирәк. Менә монда ичке дөнья белән внутренний тышкы дөнья турында сүз бара. Ә бу безнең ислам канунларында, исламда ул инде куелган намаз укулар, бер-береңә хөрмәт итүләр, олыларны алы итүләр, мәчетләргә йөреп, нәрсәгә кешеләр вәгазьләр тыңлаганнар элек. Вәгазьдә кеше менә хәзер бик әйбәт татар телендә вәгаз бара. Вәгаз нәрсә ул? Ул кешенең җан белән җаны сөйләшүе. Аны кеше үз телендә генә кабул итә ала. Ул менә психотерапевтлар дигән бар бит. Элек менә муллалар ислам диненә таянып, халык менә шушындый матур тормыш алып барган. Мин менә шушыны да әйтәм. Аннан соң сезнең фикерегезне аңладык. Ул менә алганда хатын-кыз гына түгел, ул менә шушы ауруга кадәр җиткермәс өчен нәрсә эшләргә кирәк? Моның турында без рекламадан соң сөйләшербез. Татарстан Яңа ғасыр телеканалында тойын ұнықтасы тапшыру, біз дауам етебіз. Міне, рекламаға кетір алдыннан Миләуш апа қызып-қызып сөйлей башлады, мен тоқтаттым Миләуш апаны. Мене, мен тағын динге әйләніп қайтасым келе, кішінің таяну нұқтасы дин болып тұрса, кішінің сәлеметлігі де бір-мәбір арта. Намаз оқулар, сәлемет кішіге ораза тұтулар, ол бітінісі кішінің сәлеметлігін нұғыта тұрған чара деп ойлайм мен. Ғайледегі тұнычлық и жәмғиеттегі тұтырықлылық. Құрметлі қонақлар, мына біз сөйлескен уақытта ир-атлардың сәлеметлігі нәйтік нәтижесі бар, профилактика тұрғында сөйлесек әлі. Оның екінші жағы да бар. Мына ауыр эш ауыр, тұрмыш ауыр деп әйттегі сіз, дейме? Бір яқтан қарғанда әлі ауыр ма, әлі жеңіл ме? Әйтик, яқшы яшаған сайын, ақша болған сайын, хаттың қыз шиберлене, матурлана, өзін қуари деп әйтелер, ә иратлар іше башлай, тарта башлай, керісінше деп әйтелер. Міне, келісесің мұны әлігі теория білен? Біраз айырылып тұра, шынке, мен өзім спортсмен боларақ, нешектер, міне, біз жалып өттетебіз, стресс, ол ғымыр бойын болған, әлікті болған, қазірде бар, болашақта стресс тұр болмай, жоған көре, мұнда стресстан бик особо теге нитерге түгел. Беренчедән без иратлар нишләптер кеше өчен яшибез. Безнең шундый мохтана торган адәт бар. Безгә кирәк обязательно тикә машина алырга, Mercedes, там 200 краузерлар да, ти Land Cruiser да йөриләр мәҗлекләр. Мин үземнең студия, фитнес-студия, здоровый позвоночник шуңа күрә күбесе миңа киләләр, позвоночник белән, суставлар белән киләләр дә бәйсен әйткәч, о, бик кыйбат диләр. Мен там, слушай, син бит нинди машинада йөрисең? Син кое-как машинасын сүрәлә-сүрәлә чыгасың. Техосмотр ничә сум тутырасың инде кешеләргә кеш? Шуңа күрә мин сәбәбе монда ялкаулык, җавапсызлык һәм инде үзен яратмаулык дип атала. Чөнки без нишләп хатыннар озак яши, чөнки үзләрен карыйлар. Алар тоже, аларның стрессы тоже шундый ук. Но алар кырыштай бераз ирләргә карап. Ирләр тизрәк кузна. Менә монда чыннан да икенче ягын карарга кирәк. Бәлки иратларда икенче ягы да бардыр. Хатын-кыз мәсәлән, белсә дә ялмыйча бара ала. Аның өчен бит женский консультациялар да бар, шундый махсус урыннар бар. Менә монда әдәп иратлар шыкмый. Үзен яратмау түгел. Монда әгәр дә бармый икән кеше, менә ул теге киресенчә бәлки яңгырыйдыр. Кеше ир кеше бармый икән үзен тикшерергә, ул үзен ярата. Чөнки ул уйлый, менә мин үзем беләм. Ул үзе минем фикер. Ул мине үзем беләм. Әгәр дә ул
Игаиз булмаса ул уйларга тиеш. Гайласы турында, ата-анасы турында уйларга тиеш. Менә бу шунда бармау әйткәндә, үзе тикшерермә әйткәндә дигән ул үзен ярату. Әгәр дә аның мәхәббәт булса, үзенә якын тирәсенә ул барырга тиеш. Менә сез әйтегез машиналар турында, ул үзен ярата. Кредитка ул, кредитка әҗәткә кирәп машина. Чөнки үзен ярата. Үзен аның утырып йөрергә кирәк. Ул үзен ярата. Халык ише. Ә менә үзен вот инде. Әгәр дә аның мәхәббәте булса аның гаиләсенә, ул үзенең әти-әнисен карау өчен таза бала кирәк. Хатынын карау өчен, тормышта тору өчен таза ир кирәк. Балаларын аякка бастыру өчен таза ата кирәк. Шуңа күрә менә бу җавапсызлык. Ул илнең социаль положениесеннән бик каты зависитме. Онда бөтен сораулар буенча дагын, статистика буенча дагын, шулык Европа илләрендә дагын, шулык Азияның илләрендә дә социальны бик әйбәт яшәмәгән шулык раковый статистика бара. Чөнки благополучиядан не зависит. Благополучиядан ул тормый. Менә шул отношениедән монда врачларга соңгы вакытта, менә основной менә шушы ни аркасында врачларга соңгы вакытта инде теге әби дә булышмагач, теге үлән дә булышмагач, шуннан соң врачка бару, Исор әфәнде миңа ялган әйтмәчәк, менә шул ракның соңгы стадияларына килү шул. Монда бер нәрсә әйтәм. Ә менә кардиология, урология буенча, мәсәлән, бу оялу белән бәйле түгелме? Иратлар бит әлеләр ашкынып тормыйлар, мәсәлән, үзенең ширин яшергән үлгән диләр, шулай бит, ширин бит әйтергә. Гинекологка йөри елга бер тапкыр. Ике тапкыр дәйләр. Чөнки аның җаваплылыгы зур, аның баласын карыйсы бар. Ул әнисе кашында, хатын-кызда җаваплылыгы зур. Шуңа карап гинекологка бара. Хатын-кызның вакыты әзрәк, күбрәкме? Кайдан килсен хатын-кызга вакыт? Тегендә дә өлгергән, монда да өлгергән, аның вакыты күп юк. Әмма ул гинекологка бара. Әмма ул гинекологка бара. Аңлашыла, бу әйбернең юк, табибларның аңлыйм мин әйме. Монда менә Айрат әфәнде дөрес әйтә әйме. Ул син сәламәт килеш кирәк, ата-анаңа да гаиләңгә дә әйме. Әмма мин әле бүген кирәк, әйме. Менә әйтик, менә минем ел ярым инде бассейнга, менә Әсхәт әйтә бит, бассейнга минем 32 меңлек абонементым тора, әйме. Ел ярым мин бер тапкыр да кермәдем, ул башланмаган абонемент, әйме. Чөнки минем 7-8 хезмәткәрем бар, әйме. Минем хезмәт хакы түләсем бар, минем 5 балам бар, әйме. Хатыным бар һәм башка ниләрем, минем башка проблемаларым бар, әйме. Мин аларны бүген эшләргә тиеш. Райлның театры тора, әйме. Сәбәп түгел. Бүтән һәрбезнең семьясы бар, балалары бар, үзенең ише бар, шуңа күрә минем шул бар дип, мин үземне карамаска тиешме? Менә коллега әйтмешле, беренчедән нәрсәдән тора, монда диагностика, профилактика, иң беренче. Үзеңне, например, хотя бы ярты елга или бер елга барып, үзеңне тикшерип кайтуы. Шулык әйтик, менә 40-тан соң обязательно менә шу анализлар, ПСА анализы особенно, шушы буыннарны тикшерү, МРТ, сосудларны тикшерү булырга тиеш обязательно. Ул үзеңне яратудан тормый. Менә минем тәкъдимем бар. Менә күптән үземнең пациентларга әйтәм, тәкъдимем. Менә һәрбер кеше нинди генә занятый булса да, 7-30 анда работник булса да, һәрбер кеше планлаштыра ял итүне. Менә 2 атна булса да аларга тырышалар. Мин әйтәм, менә 2 атна 14 көн сезнең ялыгыз. Шуның беренче көнен ежедневник кәстәлдәгә ялып язып куегыз. Тазалык, зур хәрефләр белән. Син отпускка чыктың, икенче көнне үк син уже алдан язылгансың, чираттан түгел. Син ярты ел алдан хәт шунда компьютерный томографияга, МРТ-га бөтен җиргә бушка язылгансың. Алдан язылып куй, син шул көнне үзеңне тазалыгыңа посвящаешь. Бик яхшы. Тикшерүне үткәрдең, шуннан соң тагын синең 13 көнең бар. 13 көнеңдә авылга кайтып ял итәсеңме? Турцияга барасыңмы? Ансы синең эшең. Ләкин синең күңелең тыныч. Син үзеңне җаваплылыгыңны гаилә каршында күрсәттең. Шуңа күрә вакытсызлыкка миңа әйтә күрмәгез. Менә Әсхәт әле бар бит бер яктан караганда бар үзләренең сәламәтлеген кайгыртмый торган кешеләр бар, битараф булган кешеләр, кайберләр артыгын кайгырта, протеиннар ишәләр, тагын нәрсә ише, һәм хәтта спортзалда яшь малайлар. Сыр түгел үлеп калган кешеләр дә бар. Юк, андый протеин ише кенә кеше үлми. Чөнки артык күп. Артыгы юк аның. Менә чөнки бездә бит инде 21-нче гасырда хәзер бик модага кирип китте фитнеска үзенең фигураларын ясау турында. Но без уже олоя барабыз. Без аның турында без уйламыйбыз нинди мускулларга кирәк ни дип. Безнең
Сәләмәт булуы, сәләмәт үзебезнең булуы, аннан соң, например, йөрибез икән без шул бәйле машинада, безнең семьяда шундый булырга шундый хакта, безнең балалар да шундый хакта, эштә шундый хакта, синнән тәмле исләр чыгып торырга тиеш, бөтенсе бер төрле булырга. Шуңа күрә мин аңламыйм шундый иратны, ул аның фирмасы бар, аның зур машиналары, нибе, үзенең штаны төшкән, салын төшкән, үзен карамый. Неужели бераз кизгегә карап шул? Конечно. Вакытында йоклап, тапкан малына шөкер итеп, менә нәрсәгә стресслар була диләр. Бай гаиләләрдә дә, ярлы гаиләләрдә дә кеше канегәт түгел. Хатыннарга акча җитми. Мине хәзер хатын-кызлар ачуланырлар да бәлки. Күпме тапса да хатын-кызга акча җитми. Менә бу кирәк, менә моны кыбылай. Гаиләдә ират алып кайткан. Хатын-кыз гаепле дисез инде сез. Бер фикер әйтәм, мин килсәм, сау-сау сәламәт тормыш алып бару кирәк. Минем малай менә бүгенге көндә Кытайда. Инде бер аянда. Кытай телегенә китте анда. Аның шок көн сайын җибәрә видеолар. Көн сайын гимнастикасы Кытай халкы. Элек хезмәт итеп кайткан границада минем яшьтәшләр, алар әйтәләр, Амурның теге ягында авылдан чыгалар да, авылда башлана гимнастика. Элек бездә производство гимнастика бар. Хан Фәрит әйтә инде малай. Кемнәр өлгерә алмый гимнастика сабикта белән? Цигун менен дә. Барганда менә шулай баралар метрога таба. И куллар белән шулай итеп баралар. Урам буенча. Менә дәүләт дәрәҗәсендә ничектер менә. Менә шулай бара урамда. СССР вакытында. Әйдәгез булай карыйбыз. Мә безнең дәүләт дәрәҗәсендә ничек? Менә безнең Адел Вафин Татарстанда игълан итте ирләр сәламәтлеге елы. Әйдә. Тәкъдим итте. Тәкъдим итте, әйме? Президент әйтте Толстой елы диде. Россия президенты әйтте сәяси активлык елы диде. Әйме гражданский сәяси активлык елы диде. Менә хәзер уйлыйбыз, әйме? Менә без хәзер кайсы якка, кысла тарткан якка барыкмы, шуртан тарткан якка барыкмы, әйме? Бар якка да өлгергә кирәк инде һәр вакыттагыча. Стабиллек дигән әйбер бар. Стабиллек дигән әйбер илдә юк икән. Стресслар, Айрат әфәнде әйткән стресслар һәр вакыт булачак, әйме? Ә стабиллек безгә без эзлибез үзебездән, ирләрдән. Әйдәгез без югарырак булай итеп карыйк та, уйлап карыйк, җигитләр. Ә сездән дә кайчан безгә стабиллек ясыз? Искәндәр, икенче ягы бар бит. Әгәр дә син үзгәртә алмасаң, үзеңнең карашыңны үзгәртергә кирәк дип әйтәләр. Әгәр дә син тормышны еш кына бөтен илне бер кешегә дә үзгәртә алмый. Без бит тормышны да үзгәртергә тиеш, чөнки җаваплылык та бар бит әле бездә. Әлеге дә баягы сәбәп. Бер заман ишеттем әй бит, 95-нче елда Иванов системасы буенча шөгыльләнә мин. Су кыйнам мин малайны, җидеке ни малайны салгы суга тыктым, бер ай бөтен кеше алдында, бер ай да аяк мучара шауып, аягынан төшеп чыктым да, тындырдым карга. 29-нче ям бар икәндә. Әбит, әне йығылды, мен шуннан бірді, мен яланай керім, шәр километр сұтын білән. Мен тіге сәләмәт тұру яғында, тұрмыш яғында. Бұл бір полюстан бір полюсқа түгілмесің, Айрат? Мұнда дұрыс сөзлер бар. Шығыну деген нәрсені бір өдәң әнді тіге админет тетмеген, шығыну деген нәрсе бар. Мұнда енді қазір біз айталмай өз телевидениядан, бүтін бағаларызға жиде күнін үшін күнді қорға тұрсағыз бергә комплекста тигез булырга тиеш икән. Шынығу да кирәк, тормышка арашы. Менә монда бик күп шундый стресс турында да әйтелгән, Искәндәр әфәнде әйтеп китте. Ул бик күп нәр. Менә монда без тәмәке турында бик әйтмәде, әйтеп киттеләр. Оракы турында. Аның бездә экологиягә сылтарга безнең теләгебез бар. Менә мин бер авылны беләм, ул авылны анда уже үлгән 3 кешенең икесе рактан үлә. Чиста авыл, анда бер не производство юк. Беләсезме? Шуңа күрә монда бик күп сәбәпләр бар, бик күп сәбәпләр бар. Әйе, сатан. Бүгінгі тапшыру инде ирләр сәләмәтлегене багышланган. Ушулай да мен ирләр сәләмәтлеген айырып карамас идем, чөнки ул гаиләдән башка ирләр сәләмәт була алмыйлар. Гаилә сәләмәт булганда ирләр дә, хатыннар да сәләмәт булалар. И профилактика турында сүз башладык, нәрсә бер икенче якка кирип киттек. Профилактика дигәннән мен нәрсә әйтер идем, врач буларак. Беренчедән ул хәрәкәт, икенчедән ул дөрес ашау, өченчедән кирәк булмаган начар әйберләрдән баш тарту, ул тәмәк тарту, аракы шу һәм башка шундый әйберләрдән. И
біздің елімізде бүгінгі күнде диспансеризация деген әйбір бар. Әрбір үш жыл сайын, әрбір күшінің мүмкінілігі бар, бірінен дешерациясы язылып, электронды запис білен өтерге шушы диспансеризацияны. Шынды үшірақта көп күшінің сәлеметлеген сақлап қаларға болыр еді. Біз сіз наңладық. Рахмет, Айрат әфенді, ирадаларының сәлеметлеген сақлап қалуда нәрсе тоя нұқтасы болырға тиеш? Мұнда енді барысында тұрғаннан соң тоя нұқтасы, енді мен шансым күйлі көбісі де мен білен ризашылар деп, тоя нұқтасы ол бары бір шол жауапқа келіп қара. Минаша ханым айткан, біздің дініміз, ислам дінінің дұрыс сөз алып баруы дағын, профилактика шараларында дағын, барысы дағын кішінің жауаптылығы болғанда. Әгерде жауаптылығы болса, шулық дині дәнін таша жауаптылығы болса, шулық әшекі тарту ма, тәмәкі ма, онда башқа аппаратлардан шулық жауап басқан. Әлбәтті, келіше, хәм тамашашылары бұзға да сәлеметлік, хәм жиан тынышлығы тілеп, сау болашабыз. Есен, емей болағыз.